Falta net shete dia pa mi biba Hulanda. Hi guys, falta net seis dia pa mi biba Hulanda. Excited! Falta sinku dia pa mi biba Hulanda, por fin. Falta kuater dia pa mi biba Hulanda. Falta net tres dia pa mi biba Hulanda. Falta dos dia pa mi bai, dos dia. Falta net un dia pa mi bai biba Hulanda, un dia! Awe t'e dia! Wuhuhu! Distancia no por kibra nos amor incondicional Aunke lo mi sinti bo falta Lo mi keda carga speransa. Welcome back guys, estoy back na un otro vlog. Awe ta un dia hopi special pa nos cada un. Pasobra ki bersalanan ta bay Hulanda, inclui ami. Anto y awo ki nos ta sinta bes ta warda, awo aki falta un cuarenta y pico minuut na pa nos senta avion. Anto lo mi take back cu bosnan. Bye! Yes guys, awor ki nos ta bes ta warda pa nos senta avion. Mi ta zoom sinku, pero like tin par di nan ta zoom tres par di mi friends ta zoom kuater, ami ku mi pechi Kòrsou represent. Tin par ta zoom sinku. Si, nos ta zoom sinku. Esaki ta Jurgen, mi dushi, mi amigu. Nos tin for riba nan. Nos mama aki, eso. Nos tin for riba ken? Ah, si. Sta na bai kaba. Ata, ey bon. Ora nos senta avion, sende. Purchase your track today. Hi guys! Ok guys, estaba con den avión. No sabía si ta guarda con que subi. So, mientras tanto nos ta bezig den aire, sowieso lo mi update bosnan. Bye! Yes guys, nos a kabi come. Mi ta rete comida un 5.5 pasobra mi no echt gusta masha pero no che mal eso no. E caliente tabata tasty, mi ta gaña bo nada. Dus, yeah. Good morning! Loke nos tin pa awe ta coffee ku fruta, sowieso stay healthy kids. Anto esaki mi no sa ainda. Hi guys! Yeah, so nos ta yegando Hulanda awor aki, awor aki nos ta Sam, nos bira hende grandi. Sí, e tabata un leuk uit, aunke ta tin hende ku ta papia anto baby ta yora, pero you know, mi no drumi ainda pero nos ta make it, nos ta make it. Oh guys, nos a yega, nos a yega touchdown, touchdown. Yes guys, nos a yega por fin. Awa que nos ta wardando nos maletanan. I'm really tired, pero ya, falta entero un trip mas pa bai. Hey guys, nos ta parado wardando maleta. Anto mi maleta no ke yega pa, mi maletanan no ke yega pa caba. Anto pasa cu Schiphol tin nan problemanan caba, anto ora ki ami ta bisa stress pasobra no tene mirando un tema medio di dos. Uy uy uy, increibel berdad. Guys, maya mi maleta por fin, mi maletanan, danki Dios. Awor cu mi ta trankil. Yes guys, awor aki nos tin cu bay den bus, anto ora nos caba di bay den bus, ora nos ta bay yega nos stadnan destina, ata sigió mi amor cu nos mama. Si, so mi lo bin back ora mi yega Groningen. Purchase your track today. So guys, esaki ta mi kamber. I kind of like it, paso e view ta pretty. Dus bo por mira station. yeah. Nos a bay shop. Yes, awa cu nos ta bayendo pa nos third time. Nos ta bayendo Albert Heijn pa nos nos cumpra Burger King. Awor aki nos ta na caminda, nos ta keda na Frascati. Ami ta super excited. Ami ta e grupo basta leuk teina, pero sowieso nos pasa mas dia pa nos por determina ta kico, pero mi lo sowieso take you all on my journey. Distancia no por kibra nos amor incondicional. Aunke lo mi sinti bo falta, lo mi keda carga speransa.